Teacht aniar drámatúil i gCraobh Iomána Phort Láirge. Foireann a bhí. Tá Dún Garbhán tar éis sé Chraobh Iomána Phort Láirge a bhuachtaint, ach tá beagnach 4 scór bliain ann ó bhuadar an ceann deireanach. Tá ceithre chraobh ag Tulach an Iarainn, bhuadar an ceann deireanach i 1985. Tá an dá fhoireann tar éis cluiche ceannais an chontae a bhaint amach le 10 mbliana anuas, ach fós tá an dá fhoireann ag fanacht ar an gcraobh féin a bhuachtaint. Seo Cormac Mac Murchú ag tráchtaireacht. Gavin Power a thosnóidh sa chúl do Dhún Garbhán, leathchaptaen na foirne mar lánchúlaí, John Curran, Luke Egan mar leathchúlaí láir do Dhún Garbhán. I lár na páirce tá Cathal Curran agus Kevin Daly agus bí ag faire amach sa líne leath-thosaigh Patrick Curran agus Darragh Lyons istigh lánthosach. Seán O'Sullivan a thosnóidh do Thulach an Iarainn sa chúl, Mark O'Brien mar lánchúlaí agus Robbie Geary mar leathchúlaí láir. Bí ag faire amach chomh maith do Jordan Hendley agus Tommy Ryan agus an bheirt acu ag imirt d'fhoireann Phort Láirge faoi láthair. Slua maith bailithe isteach go dtí Páirc Uí Fhearchair inniu don gcluiche seo idir Dún Garbhán agus Tulach an Iarainn. Tulach an Iarainn i mbun seilbh faoi láthair agus liathróid íseal curtha isteach síos an líne. Darragh Buckley a thagann leis an ceann seo ach é tugtha aige do Jordan Hendley. Iarracht maith ó Jordan Hendley chun clár an scóir a oscailt do Thulach an Iarainn. Scór maith. Jamie Nagle, iar-imreoir do Phort Láirge, ag tógaint an poc saor seo. Patrick Curran á bhuachaint agus é ag casadh ag iarraidh píosa spáis a ghnóthú dá chuid féin. Ach é tugtha aige do Gavin Crotty. Leathshoicind ag Gavin Crotty é seo a bhualadh, an cuaille buailte aige ach an scór faighte chomh maith aige. Gavin Power leis an bpoc amach fada ach é sin tite anuas ar Paul O'Brien. Bronntanas tugtha aige, an mbeidh an t-aicsean déanta aige? Tá go deimhin, thairis an trasnán. Foirne anois ar chomhscór. Poc amach mór fada arís a úsáid ag Dún Garbhán. Ach cé acu a mbeidh an briseadh? É seo buaite ag Tulach an Iarainn agus Darragh Buckley. Darragh Buckley ar luas lasrach a rith síos an líne, a bhualadh ó uillinn ghéar, a bhualadh go hálainn ó uillinn ghéar, scór gleoite. Deacrachtaí ag Dún Garbhán na pocanna amach a bhuachaint dá chuid fhéinig agus é seo buaite arís ag Paul O'Brien. Suas leis go húdarásach. Leathsheans anseo arís ag Ryan Gray an ceann seo a bhualadh agus é buailte cruinn chomh maith aige. Beidh ar Dún Garbhán na pocanna amach a bhuachaint. Tommy Ryan leis an bpoc saor, é seolta isteach sa chúinne. Ní cheart go mbeadh deacrachtaí ag Dún Garbhán é seo a ghlanadh suas ach an briseadh tagtha go dtí Jordan Hendley, imreoir Phort Láirge, Jordan Hendley ó uillinn ghéar agus an bheart déanta aige. Poc amach mór millteach buaite ag Gavin Power agus é buaite go húdarásach ag Darragh Lyons. Agus Dún Garbhán anois ar an ionsaí le Cormac Curran. Tugtha aige dá dheartháir Patrick Curran agus seans ar chúl anseo ach é buaite agus stoptha ar an líne agus imithe thairis an dtrasnán. Bhuel bhí seans ansan. Cathal Curran a bhuail é agus bhuail sé go láidir é ach bhuail sé díreach i dtreo Seán O'Sullivan agus thairis an dtrasnán a chríochnaigh sé. Tulach an Iarainn ag baint úsáid as an bpoc amach gairid ach níl sé ag obair amach go rómhaith sa chás seo agus é seo caite isteach in imeall na cearnóige agus é buaite go maith ag Gavin Crotty agus seans ag Gavin Crotty agus scór ag Gavin Crotty. Tús maith do Dhún Garbhán sa dara leath. Mar a raibh deacrachtaí ag Dún Garbhán leis na pocanna amach sa chéad leath, is ag Tulach an Iarainn atá sa dara leath. Ach an liathróid teilgthe isteach sa chúinne i dtreo Jordan Hendley. Uillinn an-ghéar ag Jordan Hendley ag imirt an-mhaith go dtí seo agus Jordan Hendley le scór. Bhí an scór san ag teastáil uathu. Suas le triúr nó ceathrar chun an poc amach san a bhuachaint. Deacrachtaí acu é a phiocadh ach Patrick Curran a thagann amach leis agus an ceann seo caite isteach. Liathróid fada agus Gavin Crotty arís. Sárchluiche á imirt aige go dtí seo. Deacrachtaí aige é a smachtú. Súil ghéar á choimeád ag Jake Beecher air siúd ach déanann sé ábhairín beag spás dó fhéinig an raghadh sé seo thairis an dtrasnán. Tadhg go deimhin. Scór iontach. Ian Beecher leis an iarracht ach é leathbhlocáilte. Dún Garbhán agus Kieran Power, fear atá tosnaithe le imirt san líne lánchúil ach tagann sé amach chun scór dá chuid fhéinig a dh'fháilt agus an ceann seo buailte ard agus thar an dtrasnán. Kieran Power. Sé phointe idir na foirne agus is dócha go bhfuil cúl ag teastáil ó Thulach an Iarainn. An ceann seo tite isteach anuas ar William Henley ach é siúd stoptha ar an líne. Poc éirice a deir an réiteoir. Liathróid álainn díreach isteach ina lapa ach níor chríochnaigh sé an cúl ach is John Curran a dhein an feall agus is dócha go raibh air an feall san a dhéanamh. Tommy Ryan atá ag seasamh thar an bpoc éirice agus Tommy Ryan sáite san eangach aige. Preabtha os comhair Gavin Power go míthrócaireach agus isteach sa chúinne ar dheis. Faobhar ag teacht ar an gcluiche anois agus an bearna íslithe ag Tulach an Iarainn. Tommy Ryan ag contúireach. Ábhairín beag spáis ag Tommy Ryan! Sáite ag Tommy Ryan san eangach. Den gcamán ar an taobh clé. Díon an líontán. Tá Tulach an Iarainn thar n-ais isteach sa chluiche anois. Suas leo ar thóir an poc amach. Dún Garbhán ar an frithionsaí agus Patrick Curran le iarracht anseo. Patrick Curran á bhualadh ard, Patrick Curran á bhualadh cruinn. 3 phointe ag scarúint na foirne anois. Cúl eile fós ag teastáil ó Thulach an Iarainn. Tommy Ryan anois ag teacht i dtír ar an mbriseadh. Dhá chúl aige go dtí seo agus Tommy Ryan sáite san eangach. Trí chúl ag Tommy Ryan do Thulach an Iarainn. Foirne ar comhscór. Teannas sa chluiche ach suas in airde le Dhún Garbhán agus é buaite go maith acu. Gavin Crotty leis an iarracht seo, spás aige thairis an dtrasnán, Dún Garbhán chun cinn le pointe. Agus sin é an fheadóg deiridh séidte, Dún Garbhán leis an bua, 0-22 acusan go dtí 3-12 ag Tulach an Iarainn.